Rwan, da ni am edrych ar ddwy adnod o Salm 91. Nath Rachel Jones gyflwyno yr adnod, y Salm yma, mewn cwrgweddi dipyn yn ôl. A da chi fo weithiau, mae yna blwtac ar adnod. Mae'n sticio yn eich meddwl chi. Mae'n sticio. A mae'n aros. A da chi'n mynd yn ôl at yr adnod, da chi'n mynd at eich Beibl a dweud, be oedd yr adnod yna eto? A di hon ddim di gadael llonydd i mi ers cwrgweddi hwnnw. Mae'r blwtac yn fy menydd efo'r ddwy adnod gyntaf. A edrych yn fras fydda ni, salm o gysur, salm yn sôn am ffyddlondeb Dduw i'w bobl. Salm sydd yn hannog ni ymddiriedwch, trystiwch Dduw. Rhowch y ffydd ynddo fo. Mae o'n ddibynadwy. Mae yna lot yn eich bywyd chi sydd ddim yn ddibynadwy. Peidiwch roi'ch ffydd yn y pethau na'r bobl hynny gweitha'r modd. Oherwydd edrych chi'n dibynnu, ond Dduw, mae o'n ddi-gyfnewid. Yr arglwydd Iesu, mae o'n ddi-gyfnewid, yr un ddoe heddiw ac yfory. Mae'r sawl sy'n byw yn loches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl alluog yn dweud wrth yr arglwydd, fy noddfa am caer fy niw, yr un yn yr ymddiriedaf yno. A Beibl.net yn gosod o, bydd y sawl y mae'r Dduw goruchaf yn ei amddiffyn, yn aros yn saff dan gysgod yr holl alluog. Dywedais arglwydd, rwy ti'n gaer ddiogel, yn lle hollol saff i mi fynd. Ti ydi fy niw i, yr un dwi yn ei drystio. Felly, yn y darn cyntaf, mae ganddoch chi ddisgrifiad o Dduw ac o natur Dduw. Ac yn yr ail adnod, mae'n ymateb person i sut un ydi Dduw. A mae yna 4 gair yn y Hebraeg am Dduw yn cael ei defnyddio yn y ddwy adnod. Dwi wedi anghofio bedyn nhw ar y funud. Goruchaf, holl alluog, arglwydd a fy niw. A mae 4 gair Hebraeg gwahanol yn cael ei defnyddio yn y fan honno am Dduw, yn disgrifio gwahanol briodoleddau nodweddio natur Dduw ei hun. Felly, mae'r sawl sy'n byw yn loches y goruchaf. Mae'n sôn am Dduw fel yr uchaf un, yr unig wir Dduw. Does na ddim un arall. Does na ddim byd sydd yn uwch, nac yn rhagorach, nac yn odidocach na Dduw. Fo ydi y goruchaf. A mae'n cydio'r gair loches yn yw. Beibl William Morgan, y cyfieithiad, ydy dirgelwch Dduw. A mae rhai esbonwyr yn awgrymu falle'n ar tabernacl yn y deml oedd y loches yma. Mae'n dirgel lle da chi'n gallu i ryw raddau ddianc. A mae'r ddau disgrifiad yn yr adnod gyntaf o Dduw yn awgrymu taith bywyd, yn awgrymu pererindod, yn awgrymu rwla da chi'n gallu mynd iddo fo pan da chi yn byw eich bywyd o ddydd i ddydd. A mae'r sawl sy'n byw yn loches y goruchaf. Ac o'n i'n meddwl, dwi wedi bod yn gwneud lot o ddarllen yn ystod y flwyddyn dwytha, am gyfnod yr erlyd ar Gatholicion oedd ym Mhrydain. Ac hefyd erlyd oedd ar grynwyr enghraifft yng Nghymru. Un o'r rhesymau bod y crynwyr di ffoi i Pennsylvania oedd erledigaeth. Ac yn llawer o dau boneddigion y cyfnod, mi oedd ganddoch chi stafell dirgel. Y Priest Hall. Pan oedd yr awdurdodau'n dod, mi oedd adeiladau wedi cael ei adeiladu'n benodol lle oedd yna ystafelloedd dirgel. Oeddech chi'n gwybod bod yr ystafelloedd yno. Maen nhw'n dal i ffeindio rhain wrth adnewyddu hen dau oes tuduraidd yn y cyfnod yma. Maen nhw'n ffeindio stafelloedd bach. Mae yna un yng Nghastell Gwydyr yn Nyffryn Conwy yn Llanrwst, lle
oedden nhw'n gosod Catholicion a tadau pabyddol mwyn osgoi yr awdurdodau fyddan ni cipio nhw. Oedden nhw'n cael loches yn y fan honno. A mae Duw yn loches i ni. Da ni'n gallu ymddiried yn yw, a da ni'n gallu troi at Dduw mwyn cael yr tawelwch hwnnw da ni angen. Pan mae yna storm yn yn henaid ac yn mynwes ni, da ni'n troi at Dduw, a mae yna stafell dirgel, mae yna loches i'w gael yn yw wrth i ni roi yn ffydd ynddo fo. Ac yn hyn mae yna elfen o ollwng gafael a trystio Dduw. Da ni dal gafael mewn petha'n aml yn dydan, a trio chwilio am yn cysur yn y fan honno. Dwi'n cofio dysgu nofio yn pwll nofio Bangor, a da chi'n cofio'r floats polystyrene na, oedd fel carreg fedd polystyrene yn mynd o'ch beth. Dwi'n meddwl bod yna'r goeli dda, mae yna carreg fedd yma, dwi'n trio nofio. Ond, oedd yna bwynt yn dod lle oedd yr athro'n deud, mae rhaid chi ollwng gafal mwyn gallu nofio. Yn yr ochr i ddechrau, os ydych chi wedi dysgu nofio, ydych chi'n dal yn dyn. Na, mae rhaid chi ollwn, a mae rhaid chi ymddiried bod y dŵr yn gallu'ch dal chi. Dŵr yn gallu nalu na, dyna, mae'n bosib. Gadael y fflot, mae'r dŵr yn mynd i allu'ch dal chi. Yr un modd pan da ni'n rhoi ffydd yn yw, trystio yn yw, mae Duw yn addo yn dal ni, yn ei gariad ac yn ei ras ac yn ei heilioni. A da ni'n dal gafal mewn pethau'n y byd yma, sydd ddim yn bethau gallwn ni ddibynnu arnyn nhw, mae Duw yn dweud, trystiwch yna fi. Trystiwch yn ynghariad i yn Iesu Grist. Trystiwch yn y newyddion da. Gollynwch ac fe gewch eich dal. Ffydd. Mae'r sawl sy'n byw yn loches y goruchaf. Ac yna, yng nghysgod yr holl alluog. Da ni'n meddwl eto am daith. O'n i'n meddwl am rhywun yn Israel yn sgwennu y geiriau yma filoedd o flynyddoedd yn ôl. Meddwl am y tywydd poeth weithiau. Meddwl am yr anialwch oedd o'i cwmpas nhw mewn rhai llefydd. A bod cysgod yn beth hanfodol. Y cysgod rhag gwres y dydd, rhag yr haul tambaid yn eich taro chi. Mae yna salm arall yn does. Dwi wedi mynd i Bibl William Morgan. Nith deru yr haul y dydd na'r lleiad y nos. Di gwres yr haul ddim yn dydaro di. Oherwydd yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Gwres y dydd ar y daith, byw bywyd pererindod, bywyd teuluol, profedigaeth, salwch, da chi ar y daith, a mae'r salmydd yn deud, mae Duw yn gysgod i chi. Trowch ato fo, gweddiwch, darllenwch i air, darllenwch Salm 91, ewch i'r cysgod hwnnw, cyn mynd ymlaen ar y rhan nesa o'ch taith. Be da ni'n neud weithiau fel Cristnogion ydy, dwi'n Gristion, da ni'n byw yn bywydau, a da ni'n meddwl nad oes rhaid i ni aros a ceisio cysgod Duw. Da chi'n gwybod? Da ni'n meddwl, fyddai'n iawn, dwi yn credu bydd Duw yna, ond tyda ni ddim yn gwneud yr ymdrech fwriadol yma i droi at Dduw a dweud, Duw, dwi angen cysgod ar hyn o bryd. A dim ond ti sy'n gallu rhoi on. Mae'r wythnos yma yn un galad i ni, fel teulu, neu fel yn bersonol. Nid i gysgodi drosta fi. A'r addewid ydy bod Duw yn rhoi... O'n i darllen llyfr arall, dwi wedi darllen yn ddiweddar, ydy Cofiant y Capten Hughes o Borthmadog. Rach bod gen un o'n ddiddordeb fel un sydd yn dod o Borthmadog. Oedd y Capten Hughes yn byw dechrau'r 4edd ganrif ar 15 ac yn un o arweinyddion Methodistiaid Calfinaidd, Pen Llun 1808 ymlaen, chwarter gyntaf y ganrif honno. A fel bachgen ifanc gafodd o'i hyfforddi mewn tŷ yn Mhorthmadog i fynd ar y môr. Ac yn raddol dyma fo'n dringo i fyny'r mast i fod yn gapten yn diwedd ar llong yr Eagle.
A fi oedd o morio'r hyd a lled y byd. A da ni'n meddwl weithiau bod pobl 200 mlynedd yn ôl, jyst yn aros yn y tyddyn, yn bwydo y mochyn dydan. Ond oedd rhain ar arfordiroedd Cymru yn teithio'n rhyfeddol oherwydd bywoliaeth lot ohonyn nhw oedd ar y môr yn hwylio yn y llonga. A fi oedd o, da chi bod, lawr yn Awstralia a Zeland Newydd yn llong yr Eagle. A lle bynnag oedd o yn parcio i long, dwi'n siŵr na ni dwi'n di'r term cywir am long, lle bynnag o angori de, lle bynnag oedd o'n angori, oedd o'n codi ar y sul banner fflag Bethel. A mi oedd hynny'n arwyddo y bydda na wasanaeth Cristnogol ar ei longo, oherwydd bod fflag Bethel. A lle oedd na nifer o Gymru, ac oedd lot o Gymru'n forwyr bryd hynny, mi oedden nhw'n cynnal gwasanaethau Cymraeg mewn porthladdoedd ar hyd a lled y byd. A fflag Bethel yn galw pobl i wrando ar yr Efengil. Ond nath o stopio troi'n ffarmwr a ffarmio fferm wrth ymyl Porthmadog. A mi oedd o'n pregethu yn Penllyn. Oedd o'n boblogaidd fel pregethwr. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi oedden nhw'n gwneud preach by request. Oedd pobl yn dweud, oedd hwnna'n bregas dda. Gawn ni clywed y bregas eto. Dwi'n ei bown idog ys tro 30 mlynedd, ond os na neb di gofyn am yr un bregas eto. Ond dwi'n yn gwybod wir, mae safon pregethu di gostwng. Ond oedd pobl yn gofyn i'r Capten Hughes, newch chi bregethu y bregeth honno, porthladdoedd prydferth. Ac oedd o'n mynd, a dwi'n siŵr bod o'n cael hwyl ar y bregeth. Hwyl? Heb sôn am forio canu yn y gwasanaeth, de? Oce. Rhaid i'r rhai gorau, oce, maen nhw'n gostwng yn ei safon wrth mi fynd yn ymlaen. Ac yn yr un porthladdoedd prydferth ma, oedd o'n sôn am hwylio y llong Eagle. Ac oedden nhw'n dod ar draws wynt croes. Ac oherwydd na llonga hwylio ydyn nhw, doedden nhw ddim yn gallu mynd i'r cyfeiriad, oedden nhw'n gallu. Ac oedd rhaid iddyn nhw, oedd o'n defnyddio'r gair, gaeafu mewn harbwr. Ac oedden nhw'n gofod aros am wythnosa a weithiau misoedd nes oedd y gwynt yn troi i'r cyfeiriad cywir. Da chi bod yn Gwlff India, mae gwynt hanner y flwyddyn yn dod i lawr, yn dydi? A wedyn, 6 mis nesaf mae'r gwynt yn mynd i fyny. Mae'n nodwedd ddaearyddol o fôr India yn y fan yna. Ac oedd o'n dweud, dim ond rhai porthladdoedd oedd yn porthladdoedd cwbl ddiogel. Oherwydd weithiau mi oedd y gwynt yn dod ar y tir ac yn bwrw'r llonga yn y porthlad. Ond mi oedd yna rei lle oedd yna cysgod perffaith i'w gael. Rhag y gwyntoedd croes, rhag y tonnau a'r moroedd. Ac oedden nhw'n gallu aros yno nes i'r gwynt droi. Ac oedd o'n cyffelybu hynny i'r hyn sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedd o'n sôn am y groes, am arwolaeth Iesu drostan ni, ac am yr atgyfodiad, ac yn annog ni i gredu yn yr Iesu, oherwydd yr Iesu yn y bôn ydy'r porthlad prydferth, lle da ni'n gallu cael cysgod a loches oddi wrth wyntoedd croes y byd yma. Mae lot o gofiannau y ganrif honno yn rhai gwael ofnadwy, ond mae'n ambell un sydd yn a mae cofiant Capten Hughes, dyn cyffredin, llongwr cyffredin, yn un arbennig. Ac yn aros yng nghysgod yr holl a lluog. Dyna'r rhan gyntaf, yn fyr, da ni eisiau cymuno. Y sawl sy'n byw yn loches y goruchaf, ac yn aros yng nghysgod yr holl a lluog, yn dweud wrth yr arglwydd, fy noddfa am caer fy niw, yr un yr ymddiriedaf yno. Felly mae'r Salm, yr ail adnod yn ymateb i'r darn cyntaf. Ac wrth i ni fyfyrio'r Dduw, a'i natur,
a'i gariad, a'r newyddion da yn Iesu Grist. A drwy ni roi ffydd yn Iesu a bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu, da ni cael maddeuant a bywyd tragwyddol, a da ni'n sylweddoli, da ni'n ddiogel. Yn Iesu, da chi'n ddiogel. Beth bynnag fydd yn digwydd yn eich bywyd chi, yn Iesu, da chi'n ddiogel. Mae yna borthladd prydferth. Da chi'n fod, da ni'n sôn am farwolaeth, da ni'n sôn am salwch, da ni'n sôn am golli gwaith, da ni'n sôn am drafferthion teuluol, da ni'n sôn am fordaeth bywyd gyffredinol pawb ohona ni. Ond yn yr Iesu, da ni'n gallu dweud wrth yr arglwydd fy noddfa am caer fy niw, yr un yr ymddiriedaf yno. Ac mewn oedfa ac mewn cymyn, da ni'n cael cyfle i wneud hyn. Da ni wedi meddwl am natur Duw, rhan ohono fo. A da ni fel cynulleidfa'n dweud heddiw. A dwi'n meddwl am y ddau gor yn y deml yn canu, da chi bod? A'r cor yn canu, arglwydd fy niw am caer, fy niw yr un yr ymddiriedaf yno. A dyna da ni'n ei dweud heddiw yma. Dyna da ni'n ei sylweddoli heddiw fel cynulleidfa. Mae noddfa caer yn awgrymu rhywbeth fwy sefydlog na loches a cysgod. Fedrwch chi feddwl eich hun am gaer, neu castell Caerffili, neu castell Dolwyddelan, bod nhw'n amddiffyn chi oddi wrth y gelyn, oddi wrth erledigaeth, ac eto'r teimlad o ddiogelwch. Er mwyn i enw, amen.